alright. Just you and I.
Leo lea matal tātou tāpua inga lala mai pea i lalo ia ao ngā solo mai ia mua te matai whai pui Somebody who cares. When I found you, found my most intimate friend. When I found you, I found what every heart dreams of. When I found you, I found love. So mai tonu le mai tai whai Ain't nobody got nothing.
Tino. Vai mai upo le tu. Ole, hambo moe wo tau nu. Ole a awo le ole. Lene yaso. Mau ia mai. Fo i inga mai fa tai le tua. Nei tura. O te tui nā tua i lo wa fine. A matai se rua aina. Ma lo loto atoa, mo lo nganga atoa. O le o pele lo loto. Pele ya ya unito. Nei aso. La tui nā tua. La te o. Ia Maria de Luasa. Kia te au le awa ma le whāloalo. O te whātālofa ma whawheiroa i atuai le pa ia o Samoa ua poto i nei aso. Ma loa fua i lau o maua. Whai lava le atua le nei aso tātou te ori ma tātou wheiroa i ai. Whawheiroa i atu i le pa ia i leo whai ngā luenga. Whapea o lātou wharetua. Ea o tupu ma e o Samoa poto mai tātou te mori mawina whatasi. Le aso fia o Tino Manika. Whitai le whaavano ino o tau taimi. Wā lawalo tātou mori mawina whatasi. O le dei aso. Ia le tua. I'd like to greet you and welcome you to this place. I also welcome you to this day. You have come together to celebrate this wedding day for Nika and Tino. So thank you for coming along and thank you for making your time to be part of this celebration. To those who have come from far and near, welcome, welcome. Whapito se whatālofo le pa ia o ainga ngā lua. Ia ua mawhai o le tātou wheiroa i le nei aso. Ia, whawheiroa i fōi, ia i la ua o le a whapaiaina. Le li o Valentino, ia whapea le tamaita i a Veronica. Mā lo le onu sa. Lua mau mai ai le aso sa wha moemoeina ma le aso sa tō whaina. Ea e whawheiroa i fōi ia o lua wō. Au mea ma mai ia ma tamaitai ma le li o sili. Oh, thank you for being here. O le sakarameta o le whaipoiponga. Ua whātasia i tātou le nei lava aso. Tātou te moni mawina le whapaiaina o le mawhutanga. A Valentino loto mau ma Veronica a Fatia. E ala i le whengainga o le whaipoiponga. O le whaipoiponga o le tuina atu lea soifua ato atoa o tangata e tō lua. O le alii ma le tamaitai na ia vea matilo e tas. We have come together to witness the marriage of Valentino Lotomau and Veronica Fatia. In marriage, two people become one.
Marriage is not the domination of one by the other, but exists for the benefit of both. Loving God, we give thanks for our coming together to share in this joyful yet solemn act. We rejoice in the relationship of Veronica and Valentino. We give thanks for the love which has brought them together and which gives direction and purpose to the future. We pray that in their life together, they will come to know the depths of true love and the blessings of true caring support of each other. Grant him, we pray, the strength and grace to live and grow in each other's love. Amen. Oleh tato, vivi ide tua ide sa, ide pese wa saunia, tato te pese fantasia. Forma matato fale malomo I tinonga I lago mo. Valentino, wai loto la ia fa ye no lua ma Veronica, fia ngai no le fai ko po. Ko te ma futa fa kasi ai o le umali. Ma fe tu fai me o malava tu sai ma fina ngalo le tu. Le tali mai o le ala. Valentino e te alo ia le Veronica ma fa alo ia te ia
lango ma tausi lelei fulitua la wa ai nisi tamaita ia ai tau lava o Veronica lua te mafuta i te uma lava i le lofa si ai o lua i le whengainga o le whaipoipo o rea e kari mai o te whaiala Veronica o e roto e ai la ia whapai e ina o luma Valentino i le whengainga o le whaipoiponga o te mafuta whaatasi ai o le unga liki ma whetu whai mea umalama e tusai ma le fina ngaro o le atua tari mai o le alava Veronica pe te alo ia le le ia Valentino ma whaalo alo ia te ia lango ma tausi le lei fulitua lau wa ai nisi ari ai tau lava o ia lua te mafuta i taimi umalama i le alofa ua fusi ai o lua i le whengainga o le whaipoipo ia o le ai tari mai o te whailama O te whaia lava. ala watu whapotonga ina i tātou tūtūra la le pai ai matua o uso tua ngane o tua whawhine whapea woma ainga ma mai nei lau nei e tau te lango ina ele nei sau ninga pa ia e a vea ai lau nei matino e tasi e ala i le whaipoiponga ia whai o lo tau whina ngalo lea i o tau tari mai o lo mātou loto lava lea loto lava lea ala le lalo le a poipoto Val, wow, oh, Valentino. Tau tino atu nei luma o le atua. Ma luma o le nei whapotopoto. O te tuina atu nei au. E whai mau tane whai pui. O te fola atu lo lofa. Ma lo wha maoni a te oi. O te tausi a te oi. Le solo le lei, po le lei. I le mai, po le malolo. I le mativa, po le maolo. O te mafuta atu pea ia te oi. Usai ma le fina ngalo le atu. Ia so umalava, ta se feola ai. Malo. O fai mun kai tu. Oh, Veronica. Oh, Veronica. O Veronica. O te tautino atu nei luma o le atua. O te tautina atu nei luma o le atua. Ma luma o le nei whapotopotonga. Ma luma o le nei whapotopotonga. O te tuina atu nei au e whai mau a wā whai pui. O te tuina atu. Nei au. Nei au. E whai mau a wā whai pui. E whai mau a wā whai pui. Ai kau ngano le vai ngana ngā. O te alofa, o te fola atu lo alofa. O te fola atu lo alofa. Ma lo wha maoni a te oi. Ma lo wha maoni a te oi. O te tausi a te oi. O te tausi a te oi. Le solo le lei po le lei. I le solo le lei po le lei nei. I le mai po le malolo. I le mai po le malolo. I le mativa po le mauloloa. I le mativa po le mauloloa. O te mafuta tu pea ia te oi. O te mafuta tu pea te oi. E tu sai ma le fina ngalo le tu. E tu sai ma le fina ngalo le tu. Ia. Pea tātou mama.
le tatalo papa ia ino mama fai poi le atu wae o le o le mana ma le sili ese o malama ma tau te tatalo ina ia papa ia ina mai nei mama o le atu ina atu i le tasi o la une o le fai longa o le alofa e le ma vai o le tasi le o le alofa e tu mau se ia o lava i le pa loving God bless these rings that Valentino and Veronica are about to exchange. May these rings be a reminder of their commitment and their love for each other. In your name we pray. Amen. Veronica, o te tuina atu le nei mama, fai ma fai longa o le tā mākitanga, o sia i le nei atu. Ia avea foi le nei mama, fai ma fai longa o le alofa, le mo tu sia mo oe. Pei ona fai loa i upu o la tau tino. Ona fai loa i upu o la tau tino. Whapalangi e ke mangingo le ia. Veronica. This ring I give you in token of our marriage vow. May it ever be a symbol of the unbroken bond. It ever be a symbol. What next? Of our love and all that we share together. Yeah. Valentino, o te tuina tu nei le nei mama. O te tūna tu nei le nei mama. Fai ma fai longa o le tā mafutanga o sia. E whai ma whai longa o le tā mafutanga o sia. Ia avea le nei mama. Ia avea le nei mama. Fai ma lofa le mo tu sia mo oe. Whai ma lofa le mo tu sia mo oe. Pei ona fai loa i upu o lau tau tinonga. E pei ona whai loa i upu o la tau tinonga. Valentino, this ring I give you, This ring I give you, in token of our marriage vow. in token of our marriage vow. May it ever be a symbol May it ever be a symbol of the unbroken bond of the unbroken bond of our love of our love and of all that we share together. and of all that we share together. E pai ai o le kalesia, ma e ua poto mai le nei aso, e ua ma e au na whaia ngā tau tinonga. E tainane o le fesu iai o la mama whai poi. Nā e whai loa ai le moni o le alofa, o le tasi leis. I le suafa mamano o le tua le tamā, me alo ma le nganga pa ia, o te fola atu ai nei. Ua vea nei Valentino ma Veronica, ma tane ma va fai poi. E vea foi lo leo e fai masui, o lua ainga, o lua wo, ma e ua poto mai le nei aso, ia whamanuia le tua, i lo lua ainga, ua whavaina i le nei aso. So ani le tua sanga whamautuina o lua tau tinonga. E mai se ai o le alofa o le tasi leis. Ma ia ia te o lua le o na sa. Lua te lavati ai mea whaingatā o le o langa. A ia mana tua, o e ua whātasia e le tua. Aua lava.
nei whātea e se ina e se tanga. Valentino, it's your moment. You may now kiss your bride. Ya. Ala watu paia ola foi ngā ruenga oe o lo iai le nei maota. Ina ia susu mai ia wale talo whakanuia. Whae o tau au, tau riba. I leu ngāri fōu. O le tatalo whamanuia o le ungani. Lo mātou tamai o i le langa. O whātumuina o mātou tangata i le fia tele. Lo o whai ola tū whātasia i la wane i ala i le whai koi po. O mātou o atu i o ruma ina i alofa ki ale la māwhutanga. O te ona ua whawaina i le nei asu. Ia whātupuina i o la loto le alofa moni o le tasi le isi. Mai se ai o lo la i lo na ola ina le soifuanga o aso. Ina ua whawai me umalawa i ate o. Talo ia u whamatu ianga i lunga o i lau nei. Ia baua i lau le nganga i tasi e ngalue ina ai so la lumana i manui. Whatau aso ina o a mata i tūna naunga o le oranga. Ia whapupula ina i lau ua i o manuia e le mawai. Ia e ana lava ia Yesu o i olo mātou wani male whaola o mātou talo. Amen. O nisi o afi o pa ia na tātou wari. Se o profeta o Isaia. O le tau koe fast food wale tōru. A ore nei. O lo whapea o na wheta lai mai o le rii. O le na whaia oe. Ia ko poe. Ma na whaia oe i sa rai nue. A wale whewhi. Wa o fata wina oi. Wala wina oi lo lava i moa. E whaia oi mo. A e so po i atu le vai. O te i ate oi. A e so po i atu vai tafe. E le lo fia ai oi. A e so vali i totonu o le afi. E le mu ai oi. E le susunu ina foi oi le mu o le afi. Wa o le ilo o tua o le paia o Israel. Lo faola. Na au ava tua i pupito e fau e fai mo tomi ola. O Atiope ma sepa e suia i oi. Wa na fa pele pele ina o e a. O fa ma maluina ai oi. Wa fo ina o alofa i ate oi. O le mea lea o te avatu ai ta ngata e suia i oi.
manuu e sui ai lo wola. O mo korenito, kona matau koe kumaritori. A whai au te tautala ina ngana tangata toa maangelu a ele aiso o lofa. Ma vea masu me palo tangitani. A whai fōrio ia te au ana perofeta ane. Ma le lo me le lo uma ma le maa malama umalava. A whai fōrio ia te au le whātua tua uma e ave ese e mau. Le aiso o lofa o te lea o ngā lava. A whai fōrio te tufa ina au mea uma e whawhanga ai e mātitiva. A whai fōrio te tu ina atu lo tino ina ia sonui. Ia le aiso o lofa. E le ai lava sona o ngā ia te a. Ono sai le alofa. E anga manua le losi le alofa. E le mita vale. E le whawhete ina. E le a mio mata ngā. E le sa ilia na mea. Ana lava mea. E le whaitaita ngō fie. E le whaitau le anga utu ina mai e nis. E le fia i le a mio le anga. Ai fia i le whamau. O le alofa e la vātia mea umu. E le aise mea e ngata mai ai. Lona whantua tua. Ma lona whanua lue. Ma lona ono sa. Ia whamanuia le tua. E ala i le whaita wina. O nisi o ana awhionga pa ia. Ma ia tu mau pea ia te ialo na lava vi inga. Nei se ia o i le whaavavau. Whaavavau lava. Amen. It's a great honor to be part of your celebration, Veronica and Valentino. And I welcome you to another step of your journey. Being a husband and being a wife. And I just want to highlight some main points from our Bible reading to help your relationship succeed. The chapter 13 of Paul's letter to Corinthians is called the love chapter. O le mata upu lo ia whamatalaina le upu alofa. Ma le mea tau o le alofa. E tai e leo mamafa le mata upu i le alofa whale wo. A le alofa ua vea o se mea e. E tupu maola i totonu o le tangata. Ua vele na o se me soifua ai aso uma. Ma aso whaiwhetea. It is not talking about romantic love. But Paul speaks in of a behavior we exercise in our daily life. Even when we do not feel loving or lovable. Whai mai e ono sai le alofa. E ana malu le alofa. Love is patient. Love is kind. For sure you will experience that sometimes you will be stressed out. Sometimes you will be frustrated. You might want to give criticism when your spouse does something foolish or hurtful. But the apostle said, love is patient and love is kind. E ono sai maanga malu le alofa. It means if you don't have patience and kind, you don't have the love that you need to succeed your marriage. Reisi alofa le alofa mai e Paulo, o le alofa e le losi vale. O le alofa e le mita vale foi.
Paul also said, love is not jealous or boastful. Sometimes we try to make ourselves look better than we really are. I'm telling you this, such selfish behavior in a marriage will prove to be unproductive, even destructive. So se unga li la vai. Fa vai la inga ia tu inga alofa losi vale, alofa fa lia vale, alofa mimita vale, alofa fia tama autu, ma fia tene autu. Le so longa le. Le umanuia fo lo lai. That's why Paul said, love is not jealous or boastful. Paul also said love can avoid arrogance and rudeness. Alofa ele fa fefeteina. Elea mio mata ngafo. Paul knows that sometimes we treat those we love with less courtesy, even than a stranger. We may take our spouses for granted. Paul would urge that we strive to treat our spouse with reverence and respect, just like we would want him or her to treat us. And another point Paul mentioned, love does not insist upon its own way. Remember, marriage is about bringing two lives or two separate lives together. In other words, marriage is about building or creating one life by using two lives. And it's not going to be easy because each individual has its own ways, own understanding about the world where we live and our surrounding. Each of you grew up in a different background. Each individual thinks differently. But what Paul means, if both of you are willing to compromise, if both of you are willing to respond to the wants and needs of the other, and not just your own, then your marriage will be much more peaceful and much more productive. Paul also mentioned that love don't have bad tempered or resentful. Le alofa ele faita mo fie. Ele faita wina fo ni leanga, but tu wina mai eles. Sometimes both of you walk together to pack and say, pushing the trolley together. And sometimes only one pushes the trolley, the other one sits there and wait in the car. Why? They just had an argument on their way to the supermarket. That's happened to me and my wife sometimes. But Paul said, love doesn't have bad temper or resentful. Paul goes on to say that love does not rejoice in wrong, but rejoices in right. Le alofa ele fia ele mio le ama. A fia ele fa maon. O le alofa ele fia e fa malia le mesa se. A fia ta le mesa. The love that bears all things, believes all things, hopes all things, and endures all things. In other words, you can counter it. And that is the true type of love you are to have for one another.
Love that can be trusted. Le alofa o matua tali tongina ma ua matua wha mausalina e le kasi le Valentino, Veronica, remember the promise you two have made this day. I take you to be my wife. I take you to be my husband from this time onward, to join with you and to share all that is to come, to give and to receive, to speak and to listen, to inspire and to respond, and in all our life together, to be loyal to you with all my being, my whole life long. I'm telling you, Valentino and Veronica, without the love that the Apostle Paul shared with us from this letter to Corinthians, those promises, just like a piece of paper blown away by the wind and never to be found again. We hear these words from the book of Isaiah, that God's promise to rescue his people. He said, don't be afraid. I will save you. I will call you by name, and you are mine. When you pass through deep waters, I will be with you. Your troubles will not overwhelm you. When you pass through fire, you will not be burned. The hard trials that come will not hit you. For I am the Lord, your God. This is not a statement, Tino Manika. It's not a statement. It's a promise. It's a promise for you and for all of us. Le lava o matua tau tino mai e le tua. Lana whanau o tangat. Awa e te whiwhi. Awa whiwhi. O awa i ta whero loto tau te sopo ia e ia te o tau. O awa whi tauri tau te whitai ai e ia te o tau. O le are afi Musa e sai tau te le mati nei. O ara tau whatofonga e lui tau wina ai oe e le ma whai o na whaia ina ai. A wā o waku o loa tu. E atale nā o mea ti ngā ma mea whainga tae tu tupu i wā whaungani. E mana tua e le ai hawa ma se mea o nā mea u. E nā te whāto i laloina le lofa o le tu. Ye ano lofa moni atu. Valentino and Veronica, God always there to protect you and to guide you in whatever happened in your relationship, as He promised you to. May today will become a reality. Remember all kind of love that I mentioned. All kind of love that Paul was talking about, it will become a reality if you too love God. E mori ma wha maoni, i tua inga lofa ia sa o whai lo atu, pe a whai e moni lo ualo lofa i le. A ualo lofa i le tua e o ko meki a o na ua whaia isi i tua inga lofa. E o to meki a o na iate o lua. A lofa e pei o na tala noa mai ai le apostol. Valentino ma Veronica e manuia tele lo lua inga. Ma whawa inga ina ne yasu. Wishing you all the best and happy living as husband and wife. Amen.
Puya sa talayo upo rito no. Akaw ngalo, pues suatus pa iya pa ita. Aro buhay. Babay na rin nila. Iya, kami rin na yun. Sa ininaw. Ito pa po ipo. Yeah. Está to pese mio. Kaya isang mo sa pengi, umaw. Di ka sa?
tātou vivi i le tua, i le viinga o Samia. Tātou pese i le pese o Samia. Let us all stand. Manuia oe le atua le tamba. Nunga il paia wa inga ngalua.
Ai mātou uma lava ua poto i le nei asu. No lava alofa. O mai a moi mātou. Dei se yo i le whāwavau. Whāwavau lava. Amen. Parents, family, and friends, I now present to you Mr. and Mrs. Lotobau. Se pone tosto, se pone. Ua maka sanga le kunga wai ngai maunga mangu au sala. Lea koi ua ufonga lea kua ni kauranga osi ni yasu ai mua lava ko whakurou. I pa ia o ka kua inga. Sungai whawhengainga. Paise la panaulia ia kai ngange fo i le afionga ia lilo mai ava ma kilo mai. E auma ia i le aso ma whangue moe. Ulau lava o koupa ia mo kou mamata. Se kaimi sa i kula. Ia petalai se kasi ka maa aina ngalua. Ia wawari whaafia mai mo kala mai au. Vea ia le leo whakau waa e whai mafonga kau mboni o aina ngalua. Wha leo le anganga whaakai kele. Le sunga tau si ka nga ruenga po le sunga fai fa koi ponga. Ya mai se ko le lama suo la fai nga ruenga. Le yo le wa longo kingo ko kangi le lei e yaso. O fa ponga fo i mo ma ko fa no longo. Ki mainga wa po inga fa vai ai ai fo. Pe la va u po le aso ngai. Ia sa vali ai ma ku ma wai. Ya ilo wava ma lo fa lo Pala awa kuai mar whāloalo. Pa iai o ka puainga. A mae al ka kou saunginga ngai asu. I kei kula. Ia o ka kou suaku lea maafi o aku. I le kuakusi wa umma o ma whailo aku kai usola. Ka kou ke fia ai ngai asu. Ai whau kuainga fōira maari fōu. Whaapupu ka whaonga ngai asu. Kasi ia vaenga e kele o ma whale kongu ai ma whakanga maasa whapenge. Whaapupu ia o mai makaka fo de kari nga mai o kapu ta mama kua pese no finga ruenga i wava malu wharoalo ma nguia ni yasu Pena pe ona Talailo, kuada jit. Ya.